So, salam sejahtera. So, hari ini saya buat test ride dengan kasut nih dan juga alat nih. Dia adalah Bluetooth untuk di helmet, dan juga saya ubah position saya punya camera angle di mana dia boleh buka. Contohnya ini, oke? Saya letak dari tepi sini. So, nanti saya kasih cerita apa kebaikan guna sistem yang macam ni, dan yang tadi ada satu lagi nanti saya kasih tunjuk yang guna sistem seperti ini. Sistem ini, dia punya chin mount tu dia permanent lagi di sini, dan dia lebih kemas lah actually, dia melekat. Okay, sebelum tu saya akan review chin mount dulu. Ini 2U punya brand. Actually yang ini very good, solid untuk bawa motor yang berkuasa tinggi dan high speed. Saya sangat galakkan anda pakai ini. Tapi ini position ini mesti dibawa sikit, dia ikut inilah. Cuma masa tu saya tiada pengalaman, I don't know. Saya letak sembarang saja. Yang penting di tengah kan. Actually ini dia mesti turun sampai bawa di sini, supaya ini dia ada banyak ruang. Oke. Apa keburukan dia? Dia tutup airflow di helmet saya yang di sini. Ini. Ya, jadi tidak berapa cun lah actually. Untuk ini saya guna brand Bell good. Nanti saya tahu kenapa Bell ini bagus untuk digunakan sebagai motovlogger, untuk buat vlogger, sebab dia punya telinga tuh di sini. Oke, kalau kamu perasan dia ada lubang tau. Di sini bagian earpiece nih, dia ada satu ruang lubang di dalam nih helmet. Jadi kalau kau buka dia ada ruang. Jadi itu cukup bagus kalau anda pakai yang macam ini. Tapi saya sarankan ini terlampau besar actually, saya salah pilih. Bukan salah pilih, saya tidak tahu. Rupanya dia ada size. Better beli yang nipis sedikit, nipis dan kecil sedikit. Dia punya stiker nih supaya dia boleh masuk di sini. Dan satu lagi kelebihan dia adalah ini boleh kasih masuk dalam tuh. Nih. Dia punya masuk di sini, smart kan? Dan sini ada ruang. Oke, so hari ini saya tidak mau discuss sangat dengan pasal ini, helmet yang ini, sebab kebanyakan video yang kamu lihat saya guna sistem yang macam nih, center. Now saya ubah pergi yang begini punya sistem, pergi tepi nih, oke? Dan dia boleh buka like macam tu. So this one is I think so nice. Sebab kadang-kadang kita tidak mau buat YouTube, kita tidak ada helmet yang lain. So di sini ada satu helmet saja. Siapa yang kalau banyak helmet tidak ceritalah kan. But ini kalau satu helmet anda itulah segala-gala. Sampai sini semua berkulat-kulat kau punya span. Kau pakai itu pasti. Jadi saya cadangkan yang macam ni lebih bagus, dan dia not for speed. Dia cuma santai saja. Untuk traveling biasa, untuk you have a mission, you want to go somewhere place, a travel place, holiday place, any beautiful place you want to go. Macam di Sabah ni ada banyak. Itu sebenarnya rancangan lah. So this one is better lah. Dia lagi senang dan tidak menyusahkan. Tapi yang satu itu pun bagus, yang 2U punya brand tu, untuk mereka yang suka kelajuan kan. So jadi nice. So dan inilah dia punya contoh, dia punya angle video tu macam mana tu gambar dia ambil, center dia macam mana. Oke, so habis bagian ini. Halo, so inilah dia punya hasil. Saya penggunaan helmet yang dia punya mounting tu sebelah kanan. Ya, ada beza kenapa kita letak kiri atau kanan mounting tu. Sebab kita kan di negara Malaysia. Jadi kita punya jalan raya tu biasanya kita jalan sebelah kiri.
Jadi kalau kau letak sebelah kiri mounting dia, jadi gambar tu dia lebih kepada di hutan sebelah kiri dengan jalan raya tepi itu. Jadi untuk kita kasih balance jalan raya kiri dan kanan, jadi saya letak mounting tu sebelah kanan. Jadi kalau kamu nampak dalam gambar ni, boleh nampak itu saya punya speedometer, dia tidak center sangat. Dia berada ke kiri sikit dan angle kamera tu sebelah kanan sikit, ke kanan, ke arah kanan. Jadi untuk ambil view jalan raya sebelah kiri ni dan juga sebelah kanan yang actually kita tidak boleh pergi sana lah, kan bertentangan arah. So ini adalah contoh yang saya guna, dan kamera yang saya guna pada masa ini adalah Akaso V50 X. Tapi kan bosku, sudah saya berpenat-penat buat setting yang terbaik, video voice record external mic yang ada pada Akaso tu. Bila kita pakai external mic, dia actually dia akan terdedah kepada hujan. So di Sabah ni kan, di Malaysia ni dia sentiasa hujan kan, tiba-tiba hujan, tiba-tiba setiap petang ada musim dia. Jadi keselamatan kamera tu, walaupun orang bilang very cheap kalau di negara barat, actually kalau kau beli 2-3 kali takkan bosku, quite expensive actually. Tapi kualiti dia tidaklah seperti yang kebanyakan YouTuber buat. Dia buat itu dia punya review pasal action kamera ni, actually sungguh indah kabar dari rupa. Dia tidak seperti yang kau sangka, actually buruk sebenarnya. Tiada kualiti dan menyusahkan. Terus terang. Untuk record audio ni paling bagus guna handphone yang ada kabel, pakai guna earphones 100 kali lebih bagus, clear, lebih kemas suara, dan suara luar lebih jelas daripada yang guna external mic daripada Akaso ataupun internal mic daripada Akaso. Yang review saya pasal helmet tadi tu, itu adalah direct voice daripada Akaso V50. Kau bayangkan dia punya internal mic tu tidak sebagus yang Campact yang paling murah. Campact XC20 tu kan, dia punya external mic 2 kali ganda lebih bagus. So kalau untuk buat motovlogger dan kita guna case waterproof tu, sejauh mana saja kau boleh ambil tu gambar video kalau waterproof dan guna handphone as a voice recorder, saya rasa hasil dia lebih bagus. Okay, lebih cantik dan lebih bagus daripada kita guna external mic yang ada pada tu Akaso. Dan ada satu alat yang saya kasih tunjuk tadi, yaitu Bluetooth mic. Actually dia tidak comfortable dengan Android. So bila saya guna voice record dalam tu Android, konon-konon saya mau rakam itu voice record guna itu Bluetooth, actually dia tidak dapat bosku. Dia tidak dapat record voice saya speak masuk dalam itu voice record dalam tu handphone. Tetapi apa yang berlaku, itu handphone dia record voice guna dia punya internal mic dalam tu handphone. So sungguh ugly lah punya dia bos. Saya tidak tahu pula kalau ada brand yang Bluetooth ni yang mahal, yang 200, 300, 400 punya harga, macam mana kualiti dia. Tapi saya tidak akan kalang kabut untuk review ataupun menguji aksesori ataupun itulah gadget-gadget ni untuk buat motovlogger. Kan sebab terlalu banyak duit kita buang bosku. Sebenarnya dia biasa-biasa je. Okay, so ini dia punya kualiti lah, kualiti untuk kedudukan kamera tu. Dan saya guna
1080p 60 frame rate per second with EIS on, electronic stabilization on. Okey, ni sampai kau tablet lah ni. Okey, pergi seminyak je. Men. So, saya sudah sampai di Petronas. Ini dah Petronas Kota Beli kalau kamu tidak. Oke. So, Petronas 95. Feel the grip, not so grippy. My shoes not so grippy. Dia ada halus. And jalan lagi berapa? So itulah tadi stesen minyak Petronas Kota Belud. So sambung cerita. So ini perjalanan balik saya dari KB ke Tenggilan. So saya kasih ambil yang dekat Bukit Kelawat tu saja. Sebab Bukit Kelawat ni paling seronok lah untuk bawa motor di sini. Walaupun dia pendek saja, tapi ini saja yang jalan yang terbaik bagi saya untuk saya tes motorcycle saya ni. Jadi jalan Bukit Kelawat ni dia tinggi, sampai ke puncak dia tu kamu boleh nampak peras laut, nampak air laut tu di pantai tu. Dan dia atas bukit ni dia punya udara sejuk, dia sejuk dan dia punya angin pun selesa lah. Lepas tu akan rasa ada perbezaan pressure, tekanan dari tekanan rendah pergi tekanan tinggi, di mana kau punya telinga tu akan dia berdengung. Jadi yang bukan daripada tanah tinggi, yang sudah bertahun-tahun tinggal di tanah rendah dan tidak pernah pergi di kawasan tanah tinggi, so perlu ada awareness lah. Sebab bagi yang tidak pernah tu, dia boleh menyebabkan orang tu hilang fokus, boleh menyebabkan dia punya pemanduan kenderaan tu tidak berapa selamat. Dia boleh menyebabkan dia hilang kawalan, hilang fokus, dan boleh trigger penyakit-penyakit yang lain. Kalau dia ada penyakit yang ada kaitan ataupun perbezaan tekanan tu boleh trigger dia punya disease lah. So be careful dan perlu berhati-hati lah. Bukan saja di Bukit Kelawat ni, begitu juga di bukit-bukit tanah tinggi yang ada di Sabah. Contohnya di kawasan Kundasang, Kimanis, Malap-Malap, Parak-Marak. So dia orang punya ratio tu ketinggian dalam 2000 meter dan ke atas. Ada perbezaan. Ni 1000 meter dari paras laut saja pun kau sudah boleh rasa. Itu telinga dia sudah lain. Di kampung saya ada kawasan tanah tinggi. Tanah tinggi, kebanyakan orang sini yang di tempat saya ni dia tidaklah buat hiking sebab dia punya rumah tu memang sudah tinggi sedia, dan untuk mendapat bakalan air tu pun payah bosku. Kalau tanah rendah, sebab air dari tanah tinggi ke tanah rendah, jadi kemudahan air tu ada.
Bados yang tinggal di tanah tinggi, macam mana dia dapat tu bakalan air? Itu dia punya cerita Lender lah. Dia punya story. So sekarang dia turun, boleh nampak pembenangan di depan sana tu sangat luas bosku. So bayangkan kawasan ini sangat tinggi. So itulah bukti dia. Oke, okay, nampak semua bukit-bukit kecil-kecil di bawah tu. Oke, okay, so Bukit Kelawat ini juga boleh dikatakan sempadan antara daerah Tuaran dengan daerah Kota Belud. Oke, okay. Bukit Kelawat ni lah. Sebab dia sebelah bukit kan. Usually geografi itu kalau dulu-dulu digunakan sebagai sempadan antara satu kawasan ataupun kampung A dan kampung B. Dan juga sebagai penentuan tradisional. Penggunaan bahasa Kadazan, dusun juga biasa. Dusun ni ada banyak. Dusun dia bukan satu saja. Actually dusun tu adalah satu rumpun yang tinggi, nama besar, dan di bawah dia ada Kadazan, ada dusun Tatana, ada dusun Tindal, dusun Lotut, dan banyak lagi lah. Oke. Cuma Kadazan tu dia dimodernkan dia punya nama. Kalau mengikut itu sejarah, biasanya orang dulu-dulu first kebanyakan orang dusun yang tinggal di kawasan yang ada kadai. Sebab itu zaman British lah. So dia start daripada pemerintahan British. Wujudnya nama Kadazan tu lah. Mengikut sumber. Ada satu YouTuber dia suka cerita dulu-dulu. Contohnya ini dusun ni terbagi kepada 5 rumpun. Dusun terbagi ada 5. Ada cerita dia yang pasal batu dia kasih pecah lah. Seronok juga lah ada orang yang kasih cerita tu, saya pun tidak tahu. Dan dia cerita bukan cerita dongeng. Background orang tu actually saya rasa dia seorang educator. Jadi biasanya kalau orang-orang yang ada dalam bidang educator ni, dia biasanya rujukan itu boleh diterima pakailah. Bukan yang cincai-cincai je kan bosku. So thank you for watching my YouTube channel. Untuk share review, so inilah kedudukan kamera tu, dia sangat actually quite good juga. Sama bagus dengan yang center tu. Cuma mungkin ini dia tidak berapa center sikit sebab saya mau itu airflow masuk dalam saya punya chin lah. Dia to airflow going to my chin flow, untuk tu dia punya air itu masuk di dalam. Sebab kalau masa hujan, masa ada uap, penting itu udara dari luar masuk dalam saya punya helmet tu dan pergi di visor saya tu. Walaupun saya ada pasang itu anti fog yang nipis . So itu pun kalau kau beli anti fog yang tebal tidak bagus sebab dia kasih rusak itu getah di tepi tu visor. Itu getah tu penting, itu menyebabkan itu air supaya tidak masuk dalam kau punya visor. Jadi jangan salah beli. Karena beli yang nipis saja sebab itu nipis pun cukup bagus sudah bosku. Hujan lebat, kau boleh orang semua bawa motor slow, kau saja bawa macam biasa. Sebab kau punya vision is quite good. So okay, thank you. Have a nice day and like and subscribe my YouTube channel. Thank you.